Akademia Generashon Nobo, Inteligensia i sabiduria den un. Nos ta e plataforma akadémiko ideal pa enseñansa, edukashon, formashon, kapasitashon, profeshonalismo, kursonan di formashon, seminario, debate, masterclass i entrevistanan den e búskeda permanente di konosementu den tur e áreanan di e prosesonan humano tantu filosófiko komo sientífiko, ku ophetivo pa generashon di un pensamentu global akorde ku e eksigensianan di nos sosiedatnan moderno den nan demandanan konstante pa kambio. Nos ekipo di spesialistanan den ekonomia, finansas, polítika, kultura, lei, maneho, gerensia, merkadeo, geopolítika i riba tur área di pensamentu lo perkurá pa kompartí, forma i kapasitá tur nos abonadonan pa entre otro atraves di charlanan, presentashonnan i masterclass, interkambio i debate ku tur esnan envolví den e base pedagógiko demokrátiko di e spiritu ku ta envolvé nos den e nesesidat pa promové un generashon nobo, kapas, konsiente i konsekuente pa ku progreso. Generashon Nobo ta kontinuá ku su proyekto i nos ta anunsiá pa suskripshon bo por aboná pa 75 florin pa luna pa un mínimo di tres luna pa medio di standing order. Òf afiliá, aboná pagando tres luna adelantá pa un package di tres luna pa 225 florin pa bo avansá pa medio di nos presentashonnan i aportá ku bo eksperensia i na kompra dje package aki ta brinda bo e partisipashon pa gana un pakete turístiko di kuater dia na Medellín, dos ticket ida i buelta, tur kos inkluí. Pa aboná, komuniká ku nos via WhatsApp 57 322 529 9852 òf komuniká ku nos na www.generacionnobo.academy. Entrante djasabra 14 di òktober 2024 tur djasabra 11 or di meinta ora Kòrsou, Rubi, Boneiru i 5 or di atardi ora Hulanda, un ora i mei Akademia Generashon Nobo on on bibi direkto riba kanal di YouTube Akademia Generashon Nobo. No pèrdè e oportunidat pa huntu ku nos nos siña for di otro i kompartí eksperensia. Huntu nos lo enfrentá e reto di awe, mañan i futuro. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un. Saludos, Nelson Pierre na palabra. Nos ta den e antesala di un crisis institucional y hasta constitucional relaciona cu e caso Silvania. E ta un sla enorme pa nos democracia. E ta un atentado contra bon gobernacion, transparencia y honestidad. Na mi pone manera Rubén Blades, Rubén Blades a cant'é, El pasado no perdona. Señor Silvania ta sospechoso oficialmente. Simplemente ainda Ministerio Publico no a informá komunidat di esei pasobra tin un problema institushonal ku lo por ta konsekuente i lo ta konsekuente komo konsekuensia di deklarashon di Minister di Finansa komo sospechoso. Dikon? Tin sinku minister, kaminda mester tin nuebe. Nuebe ministerio tin ku sinku minister ta atendiendo nan. Pasobra Partido Nacional a wòrdu saká malamente for di gobièrnu sin un argumento demokratiko sólido. Minister di Finansas ta alabes minister di SOA i e ta alabes minister di Salubridat. Na momentu ku señor Silvani wòrdu deklará sospechoso e tin ku ba komo minister. Ora e ba komo minister tres ministerio ta keda bashí. Lo tin ku repartí e tres ministerionan ei den e kuaternan di MFK ku a sobra. Ke men bo debe haña ku kuater hende ku ta manehá nuebe ministerio. Esei no por. Ku sinku mes ya ta un violashon di étika moral públiko di bon demokrasia. Pa kolmo, E dos kandidatonan pa bira minister, unu di señora Zita Leito, otro di señor Lou Martinez, ainda no por keda kla ku e proseso di screening, ku ta tuma su tempu i kisas un di nan òf tur dos no ta kabe pasa screening. Ki Ministerio Públiko ta hasiendo? Wardando e proseso di screening kulminá. Anto una bes ku e kulminá, por lo ménos un dje dosnan ku ta pasando screening bira minister, anto bo ta keda ku sinku ku tambe ta robes, pero kuater ta mas robes ainda. Na mi ripití, Minister Silvani ta Minister di Finansas SOE i Salubridat. Na momento ku a wòrdu deklará sospechoso di un krusa plenchi na Fòrti entregá su retiro pa duna honor i konsekuensia na investigashonnan ku tumando lugá den kual e ta e aktor prinsipal dor di a kometé fayo garafal, ounke pa mi no ta fayo, pasobra un hòmber ku dos dede sintí, wende ku lógika ka studia. Kuatrana belasting kantor no por yega na un desishon sin tin un interes skondí su tras. Desishon di eksonerá pago di belasting di 2017 bai atras hasiendo un daño enorme na nos moral públiko, na un bon atministrashon, na transparensia e nesesidat pa kobra tur esnan ku debe belasting. Sobre todo e pudientenan. Na momento ke tuma desishon, pa mi ta dòbel sospechoso. Mi ta sospechá ku algu tin trai kortina, sierto benefisionan personal i òf pa su partido, algun figura di su partido. Imaginá bo san unda nos a yega. Ora bo ta mete ku tur hende, bo ta kritiká tur hende, bo ta bai personal. Ora bo ta sasia bo setnan di kompleho riba tarima, den baile, den gritu, ku no tin un maneho dirigí, ta yega un kaminda ku bo ta faya. Bo ta subestimá gobernashon, bo ta kere ta diktador, bo ta no hende di nada bisa bo, anto bo ta hasi kosnan robes, anto bo ta violá leinan penal. Te nan señor Silvani ta pará na e momento aki. Ma komo de ku a pone hasta un deadline pa gobièrnu. Pa wak kon boso ta hasi regla boso asuntunan, pasobra boso minister di finansa, e supuesto number dos riba lista di MFK ku Pek Pisas a anunsiá, ta sospechoso. Sospechoso, ofisialmente. Úniko kos ku falta ta na mi klarea atrobe pa Ministerio Públiko sali deklará ku señor Silvani ta sospechoso ku tur e konsekuensianan. MFK. Gerrit Schotte bai será. Jorge Lemodin ta será. Señora Jacinta Constancia bai será. Awor Silvani sospechoso. Ta unda nos ta bai? Ta asina leu vengansa di un pueblo kontra otro partido no ta yega ku ta vota klakoloos, ku no ta konsiente di esnan ku nos a vota p'e? Anto ate faktura presentá, kerido pueblo, ate faktura presentá. Anto bo ta den un antesala elektoral, a lapi un kos aki den insertidumbre, falta dos minister, al menos falta kuater minister, si ta nuebe nan mester ta. Ta bin dos aseka, ta kita sinku menos un pasobra Silvania tin ku ba, ta keda seis minister. Anto Marta elekshon. Señor Lou Martinez ta moviendo duro pa drecha dak i kas, traha kas na manda abou, pone kiko na bai. E ke subi understand, claro e ta den populismo pa e sobrevivi den urna te kaminda ta kere por. Señor Pek Pisa ta mal perdí, e tin diferente oloshi ku diferente ora riba dje, un di Qatar, un di Inglatera, un di Dubai, un di New York, un di Miami, mi sa unda mas, kisas e tin un oloshi den Campo Alegre tambe ku ta sera. Nos ta den un situacion bergonsoso democraticamente. Institucionalmente nunca bisto den nos pais cu bo tin un gobierno cu cinco minister di cual un ta sospechoso, e ta maneha tres ministerio y tin cu bay cas. Anto ta papia di popular ku fanátikonan, te na tin fanátikonan ta defendé, awor ta bai akusá Hulanda si. So ta hiding place ku nan tin ta Hulanda si kiko, Hulanda no hasi nada. Ba eksonerá kontra tur regla, desviando for di desishon di Konseho di Minister. Pa loke ta trata e maneho di eksonerashon, ba kambia e kaf di e desishon base di kual bo ta ke pa bai sinta ku sierto hendenan pasobra bo ta keda inkluí na hendenan very good friend di partido MFK di señor Gerrit Schotte i di Pek Pisas. Esaki ta e realidat. Anto nu hende no ke bis'é. Nos a pone hopi preshon durante e ultimo añanan riba Ministerio Públiko. Awor e ke Prokurador General no tin kaminda ku e. Komunidat henter ta wardando pa e sali papia himself, e mes, no kuente bosero ku kiko di Ministerio Públiko, e mes tin ku sali splika. E no esaki so. E kaso di RDK, e kaso Juana i otro kasonan di supuesto korupshon ku nan ta investigando sin por keda kla. E biaha si Ministerio Públiko a ñe bou di un preshon enorme, asta Hulanda a traha un rapòrt, un evaluashon bisando ku señor Silvani a viola lei. Ta hopi bobo bo mester ta, hopi estúpido bo mester ta pa bo defendé Un exabrupto snegi den gobernacion. Un minister di finanzas pa loco cu ta exonera tres milyard ban pone de tres milyard e por a cobra seiscientos milyon ta tin comerciantenan cu tabata negoshando pa denter reglo di pago ta tin casonan den corte y sorry estando e casonan ta entendimento den corte señor Sivana sali from nowhere from outfield y exonera sospechoso dos bia dos bia kico tin tras de exoneracion aki negocio ta toco den toco comision seke san cu ta debe Prevenda nan tereno, kas, outo, biahe, kon e kos indiká den otro. A chèk su kuentanan privá, a chèk e kas ku nan di ta tenando na banda abou. Ta kosnan ku realmente hopi delikado i den antesala di elekshon esaki ta un gòlpi mortal pa MFK pasobra nan ta meresé. Nan a traha nan mes riba e gòlpi ei i nan por tap'é mas. Nan por bai kuantu prensa ku nan ke, nan por saka kuantu potret ku nan ke, nan por atendé asuntu di 12.5% ku empleadonan públiko i otronan a logra, pero nan komo hende, komo moral, komo étika no por kontinuá mas den gobernashon. Anto esun ku ta bati man pa nan ta igual òf pió ku nan. Pasobra maske kon ignorante bo ta, maske kon bobo bo ta, bo tin ku praktiká lógika si to. Si ta dje bobo bo ta, dikon bo no ta wòrdu un dòm trùk ta bini bo ta krusa kai su dilanti? Esei si bo ta si to. Di kon bo ta kome kuminda putrí òf kome djak, bo no ta dje bobo to. Ke men si bo praktiká lógika, bo tin ku realisá ke aplousonan ku bo ta tin òf bo tin tin ta pa Silvani su tim di MFK, ta aplousonan Hipókrita ta aplausonan ku no ta basá riba realidat, simplemente riba emoshon i pa benefisio personal. Silvani tin hende asta na Hulanda, hende bobo na Hulanda ta skibi yen kos pa defendé ku no ta dominá materia di finansa ni polítika. Anto Silvani tin hopi kurashi pa laga nan defendé pasobra nan ta un dia mas. Na mi ripití, den historia demokratiko di nos pais nunka un kos asina a pasa. Kua kos? Uno, sinku minister pa atendé nuebe ministerio, un solo partido gobernando, nunka bisto na Kòrsou un solo partido gobernando, pasobra ta un solo partido MK tin to, pasobra e dos otronan si ta un tin partido alou, ta un lista elektoral e tin, i nan Ainda no a coloca nan ministernan pasobra esey un ta den nan man. Nan candidato di cu pasa screening. Anto nan no ta pasando screening pasobra un di nan debe cantidad di placa na belasting su administracion empresarial di consultancy ta tur brua anto ta pone cu Ministerio Publico tin un rek a ken yo warda pa no bin un crisis mas grandi. Ami ta bisa lo siguiente, tin cuenta e crisis mas grandi of no? Ba comete delito, bo ta sospechoso, ki consecuencia cu tini den nos pais? Pasobra bo ta sospechoso, esey ta. Politiek tin ku bai atendé den Fòrti. Trias polítiko, independensia di kada poder. Anto poder hudisial no por tin agenda polítiko ku si nos deklar'é sospechoso ta keda kuater minister. Politiek bai atendé asuntu nos den komunidat ku no ta den polítika, ku no ta miembro di ningun partido ta meresé rèspèt, órden, disiplina i transparensia den gobernashon. Anto esaki ta un elemento mas di huisio pa abo ku ta skuchando aki. Abo ku ta na kas, ku no sa unda bo kue, mi ta apelá na bo moral, na bo prinsipionan, na e étika ku bo tin, e tiki òf hopi ku bo tin, pa bo komprondé ku nos pais no por sigui asina. Es mas, Konstitushonnan di paisnan na mundu, sea derecha iskierda, ta bara ta basá riba inspirashon selestial. Un konstitushon ta libertat, gerensia, maneho, derecho humano. Anto e gobièrnu aki den Forte sinku ministernan aki ta viol'é Fo'i tres aña i mei pasá nan ta violá reglanan di wega, no ta respetá órganonan, anto e spiritu natural selestial di nos demokrasia ta purifiká e sistema. E ta skupi koruptonan afó, e ta skupi mal gobernantenan afó, pero te pueblo ta vota i komo tal nan ta bisa bos di pueblo ta bos di Dios? No, bos di pueblo no ta bos di Dios. E bos di Dios ta dies mandamentu. Pueblo ta skohe su gobernantenan, dia Cristo a bin mundu ta tin reinan tòg, poderosonan, ku no vota pa nan tòg. Nan tabata manehá i Cristo komo rebelde a lanta kontra di nan. Pa buskando restablesimentu di órden i un bon komunion ku Dios. T'esei ta spiritu di un demokrasia. E ta selestial, e ta spiritual. Ora bo ta kere bo ta burla di leinan, bo ta hasi negoshi den negoshi, toko den toko, praktiká korupshon, e sistema ta purifiká su mes. I sobretodo ora bo kibra ku leinan moral di Dios. Matrimonio homosexual ta un abominacion den Palabra di Dios. Matrimonio dje mesun sexo, homosexualismo, lesbianismo no ta tolerabel pa Reino di Dios. Anto ora bo mete ke rais aki, bo ta den problema ku Dios, bo ta den problema spiritual, bo ta den problema ku bo mes. Anto e factura ta wordo presenta, anto e factura ta kla kaba e wordo presenta. E ta pendiente factura di wak kico politicuero sta den forte ta bay haci pa wak con cuater hende so por maneha nuebe ministerio y en espera aunke sea di un dje candidato na minister di Lo Martinez o Zita Leito por drenta forte despues ke pasa screening. Awor si nan no pasa screening. Ministerio Públiko ta keda warda, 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 no por. Lei mester wòrdu atministrá, praktiká i atendé. Esaki ta e bèrdat. I awe nos ta kòrtiku, pasobra ta djabièrnè, nos no ke yena bo kabes ku asina tantu informashon, pero pronóstiko un ora pa otro Ministerio Públiko lo sali Deklará ofisialmente ku señor Silvani ta sospechoso, e tin ku bai sinta na kas pa atendé su kaso den korte penal. Te djaluna ku Dios su poder.